gayem na imbag nga orasyo amin. Siyak ni gayem yung Jorlan Villalon, taga Malvit Norte, Flora Apayao. Ket namnamaik support tayo. Tapnon ti kasta mas adadupay tintay nga panagkakadwa ken panagdadanggay gayem. Ket namnamaik nga maramid ko ti amin nga makayak. Ket sapay lang kumado dagitoy sumaganad pay nga videos ko ket magustuhan nyo gagayan. Tapnon ti kasta na mayat ti intay nga panagkakadwa nga agkanta ken may matangan pay tinaduma-duma nga lugar. Ket anapay nga rutiruray gayan, ag-subscribe kan ken ipindot mo met 10 dayta notification bell. Tapnon ti kasta adadupay ti ingka nga mabuya nga videos ko nga may upload ko. Ket dito lang ti may bagat, Just ti Agpina. Bye!